Bismillahirrahmanirrahim, guys, berjumpa lagi Wong Antong. Apa kabar kicomania? Saya mau ambil anakan cerocokan ini lur. Ini di pohon kelengkeng nih lur. Sudah saya ambil, tapi nggak ada buahnya nih lur. Ini saya ambil anakan nih lur. Tunggal lur. Anakan satu nih lur. Belum saya cek betina atau jantan ini lur. Lumayan lur. Oke lur, cukup sekian dulu. Salam kicomania dan juga salam Wong Antong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys.